بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Так, вай хӀинца 19-й урок ю, первое. Рона правилаш юьйцур вай. Ро стом доьшуш хуьлу, дуткъа доьшуш хуьлу, тӀаккха стом а, дуткъа деша мегаш, харжам болуш меттигаш хуьлу. Вай йоккха дуьххьара буква ро твёрдо, стом, и буква ду на о оттенок. Мелла о ца олу цунах, делахь а ра ца олу цунах, ро, ро, стом дийшар ду-кх иза. ТӀаккха буква ро стом аз доьшур ду. Иза нагахь санна рон тӀехь фатхьа елахь, я дамма елахь, ро стом доьшу вай. Рахьиму, юсра, рухьу. ШолгӀа стом маза доьшу вай ро, рон тӀехь сукун йолуш, цунна хьалхарчун тӀехь фатхьа елахь. Рон тӀехь сукун йолуш, цунна хьалхарчун тӀехь фатхьа елахь. Рон тӀехь сукун йолуш, цунна хьалхарчун тӀехь дамма елахь, стом доьшу вай. Арсала, Марьяму, бурханун. КхоалгӀа ро стом доьшуш кху меттиг ю вай. КхоалгӀа нагахь санна рона сочу сукун ялош ю вай. ХӀунда аьлча аят чекхдолуш ду, кху меттехь сочу сукун яло ю вай. Вал Ӏаср. Рон тӀехь сочу сукун ялош ю вай. Цунна хьалхарчун тӀехь сукун ю, цунна хьалхарчун тӀехь фатхьа ю. ТӀаккха стом доьшу вай. Ро сочу шу меттехь сукун ялош ю вай, хуср. Цунна хьалхарчун тӀехь сукун ю, цунна хьалхарчун дамма ю. ТӀаккха стом доьшу вай, и кху меттиг ро стом доьшуш йолу кху меттиг ю. ХӀинца ро дуткъа маза доьшур ду вай, мягко. То есть стом доьшур дац вай, ри, ри аьлла. КӀеда доккхур ду вай. Иза нагахь санна рон тӀехь касра елахь меттехь, бирихьин, мир ризкъиллахь, фариханун. Иштта и цхьа меттиг ю, шолгӀа нагахь санна рон тӀехь сукун йолуш, хьалха касра елахь. Мирьятун, фиръауна, умирту аьлла. Ши меттиг ро дуткъа доьшуш ши меттиг ю. ХӀинца сурат дӀадоьшу вай. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. Вайн меттехь истиӀла, тӀан тӀе волу истиӀла диллина цо, хӀунда аьлча вай и правил Ӏамийна вай. Первый начальный жайна дӀадолучу и меттехь йийцина, хӀунда аьлча тӀа истиӀла буквах ду. Стом ала дийш дара, кху тӀехь фатхьа, дамма еанчу хенахь. ТӀаккха хӀинца кал-кавсар аьлла, тава ду хӀокху тӀе диллина, хӀокху рон тӀе волу цо. И хӀунда диллина цо? Ро твёрдо доьшуш дерг ду. ХӀунда аьлча тӀехула фатхьа йолу дела. Иштта каждый вай Ӏамийна правилаш, тӀаккха билгалъеш, хӀокху меттехь вопросительный хӀунда диллина вай, и правила Ӏамийна яц. Вай Ӏамийна елахьара, билгалйина хилира цо. ТӀекхаччалла тӀехь иштта каждыйнаш билгалъеш, иштта дӀадоьду хӀокху тӀехь сураташ. Фасалли, хӀокхахь сод истиӀла ду, том дийшиш. فصل لربك وانحر. Ра твёрдо деша деза, хӀунда сочу сукун ялийна хӀокху. Хьалхарчун тӀехь фатхьа ю. ХӀара сочу ца ялийча, тӀехь сукун, сочу ялийна яц, хӀокху тӀехь, рон тӀехь сукун ю, хьалхарчун тӀехь фатхьа ю. إن شانئك هو الأبتر. ХӀинца хӀокху меттехь сочу рон сукун ялийна вай. Цунна хьалхарчун тӀехь фатхьа ю, значит, иза том доьшу. Бан тӀе волу къалкъалат ялийна. Аб, аб. Иза вай къалкъалат хӀокхул хьалха урокехь йийцира. Иза нагахь санна къалкъалат хьараш тӀе сукун еанчу хенахь, тӀодалийта йиш дара кху. Аб, аб аьлла. الحمد لله رب العالمين.